Hallelujah! Amen. Are you happy to be in the house of the Lord? Mushemereirwe kuba omu nju ya Mukama? Are you happy to be in the house of the Lord? Mushemereirwe kuba omu nju ya Mukama? All right, we bless the Lord for this day. Mukama nitumusiima ahabw'eizooba eri. Let us pray. Katushabe. Father, in the mighty name of Jesus. Taata, omu iziina rya Yesu ery'amaani. Father, we bless you for this brand new day. Nitukusiima ahabw'eizooba risya eri. We bless you for the new mercies that come with the new day. Webare ahabw'embabazi nsya. We thank you for the joy that has come with this new day. Webare ahabw'okunanuka oku watureetera ahabw'eizooba eri erisya. And Father, we thank you for the power of the gospel. Kandi tukusiima ahabw'amaani g'engiri. For it is the transforming power of the Lord. Ahabw'okuba n'amaani agarikuhindura aga Ruhanga. Because all of us wouldn't be here if it wasn't for your power. Twena tukaaba tutari aha kuruga atari maani gaawe. Thank you, Jesus. Webare Yesu. We bless you, Lord. Kwimbisa Mukama. In the mighty name of Jesus, we pray. Omu iziina rya Yesu ery'amaani twashaba. Amen. Amiina. My name is Dr. Kirya Emmanuel. Ago nigo maziina ge. Emmanuel Sean. You can call me Emmanuel. Mbaasa kumweta Emmanuel. As you've heard, I'm a medical doctor. Nk'oku mbe mwahuriire ndi omushaho omutendeki. I work at Kisoro Hospital. Ninkora na Kisoro Hospital, irwariro erya Kisoro. I love the Lord. Ninkunda Mukama. I love the Lord. Ninkunda Mukama. And I love saying something. Kandi ninkunda n'okugira eki naagamba. That Kugira ngu I am the point personally. I am the point Nyowe ndi enkwaso nk'omuntu. where medicine Ahu omubazi meets faith. gurikwegaita n'okwikiriza. Amen. Amiina. I am a point Ndi enshonga where medicine ahu omubazi meets gurikubugabuganira faith. okwikiriza. Hallelujah. Do you get that point? Mwakikyenga? And then I go ahead and say Kangumizemu ndikugira that born again doctors, ngu abashaho abaikiriize, just as myself, hati nkaanye, are the extension hati turi ekirikwongyerwaho of God's healing hand. aha mukono gwa Ruhanga ogurikukiza. And we went ahead and vowed, me and a team of my friends, Kandi nyowe na tiimu na banywani bangye that we shall be excellent at the craft that we do. ngu nitwija kukora n'obukugu aha kintu eki turikukora. Hallelujah. Amiina. So that whenever I touch a patient, Ku ndakwata aha murwaire naamutaho engaro, you're healed both physically and spiritually. mutambire eby'omubiri na n'eby'omwoyo. Hallelujah. Amiina. And by God's grace, Kandi ahabw'embabazi za Ruhanga, I've come here to share spiritually. hati naija kubagana eby'omwoyo. Hallelujah. Amiina. I want to honor all the pastors that are in this place, Niinyenda kutamu all the ministers of the Lord. Abariisa n'abaheereza ba Mukama mwena nimbatamu ekitiinisa. Thank you, Pastor Shimwe. Mwebare omuriisa. Thank you, the different ministers of Kisoro Community Church. Mwebare abaheereza. Thank you, the different pastors that are in this place. Mwebare abariisa abari omu. And most importantly, Na munonga, I want to honor my pastor, niinyenda kutamu omuriisa wangye ekitiinisa. Pastor Eshima Milton. Omuriisa Eshima Milton. He's around, he's preparing for the sermon. Ari aha ariyo naateguura eki araaturiise. I want to thank him for allowing God to use him. Ninsiima Ruhanga kugira ngu akaikiriza Ruhanga yaamukozesa. Otherwise, all of us wouldn't be here this day. Kuri kitari ekyo twena titwakubaire turi aha. But if he hadn't accepted the call of God on his life, ataraikiriize okwetwa kwa Mukama aha magara ge, the people of Bwambara today wouldn't be blessed. abantu ba Bwambara erizooba omugisha gwakubaire gutariho. Pathfinder Ministries wouldn't exist. Na Pathfinder obuheereza obwe tibwakubaire buri aha. Hallelujah. Amiina. So when you go back and you're praying, Ku oraagarukyeyo waaba nooshaba, just as Paul tells his people to pray for him daily. Nk'oku Paulo yaabaire agambira abaikiriza ati mugume munshabire obutoosha. Pray for your pastor. Mushabire omuriisa wanyu. Pray for your minister. Pray for the person that is feeding you spiritually. Mushabire boona abari omu mwanya ogwo. Hallelujah. Amiina. So we're going to dive into the Word of God. Twakuza omu kigambo kya Ruhanga. So yesterday, the wonderful men of God were preaching about the power of the gospel. Nyomwazi abashaija ba Ruhanga ab'omutaano baabaire nibagamba aha maani g'engiri. And I'm not going to deviate a lot. Kandi naanye tinkuza kutaanukaho kihango. I'm just going to stay on the same pace. Ninza kuguma aha musitaari. And unfortunately or fortunately, Konka eky'omugisha mubi, oba murungi, ninga murungi, yeah, Pastor hinted a bit into the word that I had prepared. Omuriisa Milton ataahiriire obutumwa obu mbaire niinyenda. So we're in the same spirit. Hallelujah. N'omwoyo n'omwe. Hallelujah. Amiina. All right. I'm going to share a very simple portion of scripture. Naakubaganaho ekyahandiikirwe kikye. Let's go to John 1. Katuze omuri Yohaana 1. Help a microphone and give it to Pastor. Mutuhere omuriisa orikushoma Bible microphone. Thank you. Webare. So, Father, Taata, open our hearts igura emitima yaitu that we may be fertile grounds for your word. Habe aharikwera ekigambo kyawe. And Father, open our minds to understanding and your wisdom. Kandi Mukama twigure enteekateeka twetegyereze n'obwengye bwawe. That we may understand your word. Twetegyereze ekigambo kyawe. And shall transform us in the mighty name of Jesus. Reero kituhindure omu iziina rya Yesu ery'amaani. We bless you, we glorify your holy name. Nituhimbisa eiziina ryawe turyimusa ahaiguru. In the mighty name of Jesus we pray. Omu iziina rya Yesu ery'amaani twashaba. Amen. Amiina. Yes. So, John 1, Yohaana 1, from verse 1 tandikira aha rw'okubanza to verse 5. Koma aha rwakataano. Yohaana eshuura n'ey'okubanza kutandikiraho mpaka aha rwakataano. Kigambo okuhinduka omuntu. Bwa mbere na mbere hakaba hariho Kigambo. Kigambo ogwo akaba atuura na Ruhanga, kandi Kigambo akaba ari Ruhanga. Orwa mbere na? Mbere. Orwa mbere na? Na mbere. Continue. Ogwo omu kutandika akaba ariho na Ruhanga. Ebintu byona niwe yaabihangire. Kandi omu byahangirwe byona, tihariho kintu na kimwe eki atarahangire. Amagara gakaba gari omuriwe. Ago magara gakaba gari omushana gw'abantu. We are talking about the power of the gospel in this conference. Nitugamba aha maani g'engiri omu conference egi. And yesterday we saw our theme from Romans 1:16. Nyomwazi omutwe gwaitu tugureebire omu That we are not ashamed of the gospel, for it's the power of God to salvation. Tinkushwara ahabw'engiri ahakuba n'amaani agarikuntwara omu kujunwa. Now, yesterday I asked myself, Hati nyomwazi onyebuurize. So we are talking about the power of God of salvation. Nitugamba aha maani ga Ruhanga g'okujunwa. Being the gospel. Kandi niyo ngiri. But where did it all begin from? Konka shi bikatandikira nkahi? Where did it all begin? Byona bikatandikira nkahi? Where did this word begin from? Ekigambo eki kikatandikira. Where did the gospel come from? Engiri ekaruga hi? Hallelujah. Amiina. Gambira neighbor waawe. Gambira mutaahi waawe, tell your neighbor. Eti, where did the gospel begin from? Mumbuurize oti engiri bishi ekatandikira hi? Mugambire. And the Bible is telling us, in the beginning was the, Kandi Bible in the beginning was the Omu kutandika. So, we've seen that the word of God is timeless. The word of God is what? Timeless. Ekigambo kya That means it's alive. Ruhanga tikiine bwire. Nikimanyisa ngu kihuriire. It is alive. Kiriho kihuriire. It is the only thing Nikyo kyonka that can't be killed. ekitakwitwa. Why? Ahabw'enki? Ask your neighbor. Buuza mutaahi waawe. Why do you think Ahabw'enki orikuteekateeka the word of God can't be killed? ngu ekigambo kya Ruhanga Why do you think tikikwitwa? the word of God can't be destroyed? Ahabw'enki orikugira ngu ekigambo kya Ruhanga tikikwitwa? Mubuuze. Tikikamarwaho. Mubuuze. Buuza mutaahi waawe. Musumba, Omuriisa. what do you think? Noogira ngu n'ahabw'enki? The word of God Ekigambo kya Ruhanga can't be destroyed. tikikahwaho. The word of God Ekigambo kya Ruhanga can't be changed. tikikahindurwa. Ahabw'enki? Why? Ahabw'okuba ebindi byona bikaza kubaho, kyo kiriho. Okay. Everything was created, but the word was there in Now let's answer that question. Katugarukemu ekibuuzo. Gambira mutaahi waawe. Tell your neighbor. Zo kigarukamu. We are going to answer you. Hallelujah. Amen. Amen. Read for them just verse 1. Shoma orw'okubanza. Verse 1, John verse 1. Yohaana. That answer is in that portion of scripture. Hati niho answer eri aho. The power of Amaani. Gambira mutaahi waawe. Amaani gaki? G'enjiri. Amaani g'eki? G'enjiri. Yes. Bwa mbere na mbere hakaba hariho Kigambo. Kigambo ogwo akaba atuura na Ruhanga. Kikaba na Ruhanga. He was with God. Kandi Kigambo akaba ari Ruhanga. The word was what? Was God. The word was what? God. So can you kill God? Mbwenu okiita Ruhanga? Can you kill God? Noobaasa kwita Ruhanga? Can you kill God? Noita Ruhanga iwe? Hapana. Buuza mutaahi waawe, noita Ruhanga? Can you kill God? No. This word, Niyo nshonga. you can't kill it. You can't destroy it. You can't change it. Because it is God. Ahakuba ni Ruhanga. Amen. Amiina. The message is God. The message is Jesus. Obutumwa ni Ruhanga. You can't kill Jesus. Tokaita Yesu. 2,000 years back, they tried to kill him. What happened? He rose back from the dead. You can't kill God. Konka yazooka omu bafu ahakuba akaba ari Ruhanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Gambira mutaahi waawe. Tell your neighbor. You can't kill God. Tokabaasa kwita Ruhanga. Tokubaasa kwita Ruhanga. Hallelujah. Amiina. Now, let's go to Amen. Amiina. Tokubaasa kwita ki? Tokabaasa kwita Ruhanga. Tokabaasa kwita ki? Ekigambo. Let's go to Galatians 2:20. Abagalatiya 2. Gambira neighbor waawe. Tell your neighbor. The power of the gospel. Amaani g'enjiri. We are going to see the power of the gospel. Twakureeba amaani g'enjiri. The time you leave this place, Oraza kuruga, you will know why you need to read the Bible. Noza kumanya ahabw'enki oine kushoma You need to dig in. Oine kugitankura. Yes. Chapter 2. 2:20. Galatians 2:20. Abagalatiya 2:20. Eshuura ya 2 orwa 20. Abagalatiya eshuura ya 2 orwa 20. Nkabambwa na Kristo. Okakora ki? Nkabambwa na Kristo. Tinkiri nyowe ori, kureka Kristo ari omuriinye. Kandi amagara agu nyine omu mubiri ngiine ahabw'okwikiriza Omwana wa Ruhanga owaakunzire akeehayo ahabwangye. Amen. Amiina. I have been crucified with Christ. Nkabambwa na Kristo. I no longer live, but Christ lives in me. Kureka Kristo natuura omuriinye. The life now I live Amagara agu nkutuuraho in the body, omu mubiri, I live by faith nintuura ahabw'okwikiriza in the Son of God, Omwana wa Ruhanga, who lived and gave himself for me. Owayehaireyo ahabwangye. Hallelujah. Amiina, amiina. Tell your neighbor, Gambira mutaahi waawe I was crucified with Christ. ngu okabambwa na Kristo. Now, verse 1 told us Orw'okubanza rwagira that the word of God is God. ngu ekigambo kya Ruhanga ni Ruhanga. The word of God is, Ekigambo kya Ruhanga ni Ruhanga. and we've learned that the word of God can't be destroyed. Kandi twamanya ngu ekigambo kya Ruhanga tokakimaraho. Hallelujah. Amiina. And now you're telling us Hati oriyo nootugambira that you no longer live. ngu iwe tokiriho. You're crucified. Okabambwa. And it's no longer you who lives. Kandi tiiwe orikutuuraho. That it's no longer you who lives. Tiiwe orikutuuraho. So it's Christ that is in you that lives. Ni Kristo ohuriire ori omuriiwe orikutuuraho. It is Christ that is in you that lives. Ni Kristo ori omuriiwe oriho. That means the word of God that is in you that lives. Kandi n'ekigambo kya Ruhanga ekiriho. That can't be destroyed. Ekitakumarwaho. Hallelujah. Amiina. That means that whoever has the word of God in them Mbwenu ekikumanyisa oine ekigambo kya Ruhanga omuri we can't be destroyed. takayitwa. Scripture Nyenda kubagambira. After death, this body will die. But the life that is in you, that was given to you by Christ, will not die. Amen. Iwe noobaasa kufa, ekibira kife, konka Kristo ori omuri iwe takaafa. Will live on. You're feeding yourself on the message. You're feeding yourself on Jesus Christ. It will live forever. Yesu we aryaturaho ebiro byona. Amen. The word that is in you shall not die. Ekigambo tikirifa. Physical body may go. The word that is in you shall not die. Emibiri egi neebaasa kufa, konka Yesu ori omuri iwe takaafa. Christ Jesus. Hallelujah. Amiina. Hallelujah. Amen. Ago n'amaani g'engiri. Ngu na hati n'obu okunteganisa okenda kunyita, nimba nyine obuhamya ngu ndyazooka. As Christ did. Amen. He was crucified, he was persecuted, Yesu bakamwita, but he rose again. Konka akazooka. Because he is the word. The word cannot be destroyed. He is God. Tikikahwaho kandi tikikiitwa ahabw'okuba ni Ruhanga. Hallelujah. Amiina. Tell him Christ is the message. Tell your neighbor, Christ is the message. Gambira mutaahi oti Christ is the message. Yesu n'obutumwa. When you say the power of the gospel, Twagamba amaani g'engiri, you're literally saying the power of Christ. nitugamba amaani ga Kristo. Amen. Amen. Because Pastor just told us Omuriisa atugizire from Acts 4:12 that there is no any other name. Ebyakozirwe Entumwa There is no any other name ngu tihariho eiziina erindi except the name of Jesus Christ kureka eiziina rya Yesu that men are saved. eri tukuboneramu okujunwa. Amen. Amen. And what does our theme scripture say? Mbwenu ekyahandiikirwe kyangye nikigira ngu enki? That the gospel Ngu engiri is the power of God n'amaani ga Ruhanga that is for salvation. ag'okutujuna. Amen. Amen. And then Acts tells us Kandi Ebyakozirwe Entumwa that it's only by the name ngu hariho eiziina of Jesus that we are saved. Ngu niryo ririkutujuna. The gospel is equals to Jesus. Engiri ni Yesu. The word is equals to Jesus. Ekigambo ni Yesu. Amen. Amiina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Let's go ahead with John 1. Katugumizemu na Yohaana 1. Read from verse 2 still. Just John 1 up to 5. Read again. Hati garuka okishome. Bwa mbere na mbere hakaba hariho Kigambo. Kigambo ogwo akaba atuura na Ruhanga, kandi Kigambo akaba ari Ruhanga. Ogwo omu kutandika akaba ariho na Ruhanga, ebintu byona niwe yaabihangire. Kandi omu byahangirwe byona, tihariho kintu na kimwe eki atarahangire. You stop there. Sorry, stop there. Orekyere aho. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Akaba Ruhanga omu kutandika, kandi byona ebyahangirwe niwe Through him all things were made. Kurabira omuri we buri kimwe akakihanga. Without him, Atariho, nothing was made that has been made. Tihaine ekyakiza kuhangwa. Nothing was made that has been made. Ekyatarahangirwe omu byatara, tihaine ekyatarahangire. Touch your chest. Kora omu kifuba kyawe. Yekwateho, ote omu kifuba omukono gwawe. Tell yourself, Yegambire. I was made for Christ. Oti nkahangwa. I was made for Christ. Nkahangwa bwa Kristo. I was made. Nkahangwa. Yesterday, Nyomwazyo, one of the preachers, Pastor Milton, omwe omu bariisa ababuuriire, omuriisa was telling us kandi the gospel is life. Ngu engiri n'amaani. Christ is life. Yesu n'amagara. This is what he was trying to tell you. Hati eki nikyo abaire nagyezaho kukugambira. That nothing, Ngu tihariho kintu tihariho kintu kyona tihariho kintu kyona that was created ekyahangirwe except through Jesus Christ. kureka Yesu niwe yabihangire, kitarabiire omuri Kristo. Amen. Amiina. So unfortunately, Ky'omugisha mubi, he created everything, akahanga buri kimwe, but we separated from it. We separated from our Creator. Konka twamweyahuraho. The other people, I want to mention names. Our brothers from the other side Bataahi bitu ab'orubaju that failed to acknowledge the power of Jesus Christ abaremirwe kumanya amaani ga Yesu Kristo and separated away from him. bakeyahura. They don't have life. Tibakiine magara. Without Christ, there is no life. Waaba otiine magara, n'ofiire. If you're not together with him, you have no life. Waaba ogumire nawe, n'oine amagara. Because the Bible has told us nothing was made except through Jesus Christ. Ahabw'okuba Bible yaagira ngu tihaine ekyahangirwe eki Kristo atarahangire. And it goes on to tell us that everything was made for him. Ngu kandi buri kimwe kikahangwa You were made for Christ. I was made for Christ. Okahangwa ahabwa Kristo, naanye nkahangwa ahabwa Kristo. Hallelujah. Amiina. So when you deviate away from Christ, Mbwenu waruga ahari you're empty, you're chaff. Nooba waahwa. You have no life in you. Otakiine magara. That is the power of the gospel we are talking about. Hati ago You don't have Christ, you don't know the gospel, you don't have the gospel in you. Waaba otaine njiri omuri iwe. Ask your neighbor. Buuza mutaahi waawe. How were you before you knew Christ? Oti okaba ori ota otakamanyire Kristo? How were you before you interacted with the gospel? Okaba ori ota otakabugabugaine enjiri? Mugambire, tell him. Mubuuze. Okaba ori ota? So today we had a light moment in the van when we were coming in the car. Twagira akaire karungi obu twaba nitwija omu motoka. One of the pastors said, Omwe omu bariisa yaagira, I would have not driven this car. I would have not driven in this car if it wasn't for the gospel. Ngu nkabaire ntakutambura omu motoka nk'egi. Such a beautiful car. Kuri hatabaire habw'enjiri, emotoka nk'egi nungi. Hallelujah. Amiina. That is the gospel that is going to give you life, that is going to give you everything that you ever thought about. N'enjiri etumire mwaba kyona eki muri. If not for the gospel, Kuri hatari njiri, would you have this encouragement today? Mbwenu okatungire If not for the gospel, would you be having this platform Tukabe tutari to stand on and speak to people? Tukabe tutakwemerera naha. Some of us would be irrelevant. Mbwenu enjiri n'ey'omutaano. Musumba, help me, tell me. Would you be relevant without the gospel? Okabaire oine eki ori hatari njiri? You have people you can speak life into. You have people that listen to you. You have people that you pray over. Without the gospel, you would be nothing. Otaine njiri okabaire ori busha. Hallelujah. Amiina. Pastor, you're welcome. Omuriisa twakwakira. Allow me welcome my pastor in the house. Munyikirize nyakire omuriisa wangye omu nju ya Mukama. Hallelujah. Amiina. The gospel is the source of life. Enjiri n'oburugo bw'amagara. Just continue and read for us verse 4. Shomero rwa 4. Amagara gakaba gari omuriwe, ago magara gakaba gari omushana gw'abantu. In him was life. Ngu omuriwe hakaba harimu amagara. And that life was the light of mankind. Kandi amagara gakaba gari omushana gw'abantu. In him was life. Omuriwe hakaba harimu amagara. And that life was the light of mankind. Kandi guri n'omushana gw'abantu. Let me ask your neighbor. Mbuuriza mutaahi waawe. But can you do things in the darkness? Ngu okagira ebi waakora omu mwirima? Huh? Can you cook in the darkness? Okateekyera omu mwirima? Can you read in the darkness? Okashomera omu mwirima? Huh? No. See, when power goes, everyone is frowned. Everyone gets annoyed when power goes. Amashanyarazi ku gakurugaho gati buri omwe ahuuma tumwe. Now that is the life we're living before Christ. Amen. Amen. You see, I've come to understand, especially from my point of medicine. Hati nyizire ninyetegyereza na munonga nshonga y'eby'emibazi. When you go to a hospital, Waza omu irwariro, you will see the difference between a doctor that has light nooreeba enyahukana eri ahagati y'abashaho abaine omushana and the doctor that has not seen the light. kandi n'abatarikureeba mushana. You will see. Nookireeba. Noobareeba. Noobareeba. You see this one, akukwata, you know, there is no softness, baayogera bubi. Naagamba kubi, takwineho mbabazi. There is no soft touch, there is no love when they are working on you. Taine mutima gw'eki arikukora. They're the ones that are going to extort you. They're going to ask you money for services that are free. Nibakushaba n'akasente obwo obundi obuheereza buri obwa busha. Because they don't have the light in them. Ahabw'okuba tibaine mushana omuri bo. They have not interacted with the gospel. Tibakabugabugana njiri. They don't have empathy. Tibaine kukwatwaho. Pastor was sharing with us Omuriisa abaire nabagana naitwe. that one of the former administrator, right now is administrator at Mission Day, the secondary school that is under Sororo Community Church and Pathfinder Ministries. Ngu omwe omu ba administrator wa Mission Day Secondary School kandi akaba ari admin wa She was sick. Pathfinder, akaba arwaire. And the doctors had given up. Kandi abashaho bakaba bahanikire. The doctors that had given up Abashaho abahanikire are those doctors n'abashaho abo that don't know that there is a doctor up there. abatakumanya ngu ahaiguru okwe hariyo omushaho orikubasinga. That I know. Nyowe niimanya. Medicine is going to reach a point and gives up on me. Nti emibazi neija kuhitsya obwire endemwe. And I will go ahead and seek for the medicine that is from above. Then niinyija kugumizamu ndonde omubazi ogw'ahaiguru, niimanya ngu eizooba rimwe. My knowledge of medicine Omu bwengye bwangye bw'emibazi has a point that is going to stop. hariho obu burahike bukakoma. But God has given me an access Konka Mukama through the Spirit, kurabira omu through Christ Jesus, kurabira omuri Yesu, of knowledge, okumanya, knowledge of healing Amiina. that is above, that is above the knowledge of medicine. Ari ahaiguru y'obwengye obw'emibazi. Hallelujah. Amen. I seen in the whole Bible, God has healed Nindeeba omu from time to time. Ruhanga akakiza. From time to time. Akakiza obwire bwingi. I know that if I fail, Nimanya ngu ku ndaremwe, God will not fail. Ruhanga we tarandemwe. That if the medicine fails, Emibazi ku eraremwe, God will not. Ruhanga tararemwe. Amiina. Hallelujah. Amiina. Tell your neighbor Gambira mutaahi waawe. the power of the gospel. Amaani g'engiri. Amen. Amiina. Me, I'm almost concluding. Ndi kuheza. Samson, I have 8 minutes. Okay, thank you. Let's go to the last verse. Verse 5. Please read verse 5. Tushomere orwa kataano. Omushana ogwo gujwa omu mwirima, kandi omwirima gukaguraaza. The light shines in the darkness, Omushana gujwa omu mwirima, and darkness has not overcome it. Kandi omwirima tigukagurazaga. KJV says, and the darkness does not comprehend. Ngu kandi omwirima tigukagurazaga. Does not comprehend. Tigukaguraza. So you just told your neighbor, Hati gambira mutaahi waawe. You told your neighbor Wagambire mutaahi waawe. that when you got born again, when you had the light, when you saw Jesus Christ, when you had him in your life, Ngu ku waajunirwe wagiza omu magara gaawe waareeba omushana, things started transforming. Ebintu byatandika kuhinduka. Sibyo? Tikwe? Isn't it true? N'amazima. Tell your neighbor. Give your neighbor one testimony. What changed in your life? What changed in your life when you heard the gospel and received Jesus Christ? Gambira mutaahi waawe obujurizi. Tell them. Mugambire, muhe. Testify to them. Muhe obujurizi oku wahindukire. Some of us used to be drunkards. We would not leave the clubs. Some of us were very poor. Abamwe muri abooro. Mukaba muri abooro. Some of us, you know depression. Nimumanya okweinamirira? Nokumanya? Do you know depression? Nimumanya okweinamirira? I have friends of mine that used to be very depressed. Abaingi bakaba beinamiriire. They had nothing. They had no hope. Bakaba They had no vision. bataine eki baine, bataine Now, this is one thing I've learned. Bataine kworesibwa. With being under different men of God. I thank God that I've been mentored by very many men of God. Ninsiima Ruhanga kugira ngu nkuziibwe abashaija ba Ruhanga baingi. Amen. Amiina. But one thing that is in common in all of them, Konka boona boona ekirikubagaita hamwe, they dream. They have visions. Okworekwa kwabo, ekirooto kyabo. And this is not in any people that don't know Christ. Kandi ekyo tikiri mu bantu abatarikumanya They have Kristo. open sight. Nibaranzya hare. Their minds are open. Enteekateeka There's a certain level of wisdom that they carry. Hariho enteekateeka ei baine. Hallelujah. Amen. It's not there outside of the light. Ei otakushanga aheeru y'omushana. Tell your neighbor. Gambira mutaahi waawe. The gospel is the power of transformation. Gambira mutaahi waawe oti engiri n'amaani g'okuhindurwa. Okuhindurwa. Transformation. Hallelujah. Amiina. That when you came in contact with this gospel, Ku orikubugabugana n'engiri when you came in contact with this Christ Jesus, waabugabugana Kristo ogwe, your life started turning around. Amagara gawe Your life started turning around. Your life started turning around. Your life started turning around. Now look at yourself. Someone shout the Lord. Amen. Hallelujah. Amiina. The power of transformation. Amaani g'okuhindurwa. Amen. Amiina. Let me give you a testimony. Kambahe obujurizi. My mom is a pastor. Maama wangye n'omuriisa. Amen. My mom used to drag me every Sunday Maama akakira kumpuuha, kunkurura to go to church kugira ngu nze omu kanisa. By force. Arikungyema. Not because I didn't want, Tikugira ngu nkamba ntakwenda. but I used to want to do things my way. Konka nkanyenda ngu mbikore nk'oku nkwenda. And she was a very principled woman. Haza we akaba aine engyenderwaho zeye. For you to be at church, Iwe okuza aha kanisa, you're supposed to be 1 hour eka oba oine kugyenda eshaaha 1 before the service starts. Not the preacher, but the service starts. Service etakatandikire, oine kuba wahikire aha kanisa eshaaha 1. So if the opening church is at 6, Hati ekanisa yaaba netandika 12, you're supposed to be there by 5. Hati iwe eshaaha 11 oshemereire kuba wahikireho. Amen? Amen. Amen. If service is starting at 10, Service yaaba netandika shaaha 4, by 9 you're supposed to be there. Mbwenu iwe shaaha 3 obe washutamire omu kanisa. And now for me, unfortunately, Haza nyowe eky'omugisha mubi, the church we were attending by then ekanisa ei twabaire tushabiramu was fully a Luganda church. ekaba eri ey'Oruganda rwonka. And then the first service was a bit of English, but not very clear. Hati ey'okubanza And I didn't like it. ekaba eri I wanted an all speaking English church. Nkaba niinyenda ekanisa ey'Orujungu mpaka kandi erikurugamba gye. But she dragged me, dragged me until I received Jesus Christ. Akansika yankurura yangyema kuhitsya obu naayakiriire Yesu. Amen. So it's been over 12 years Mbwenu emyaka 12 ehingwireho since last I gave my life to Jesus Christ. okuruga obu naaha Kristo amagara gangye. Hallelujah. Amiina. I just want to speak to someone today Haine ou nkwenda kugamba nawe eri izooba that all that we are speaking here, ngu ebyo ebi nkuza kugamba naiwe, all that we are speaking here byona ebi tukugamba aha is useless to you nibiba bitakwiniire mugasho if you don't know Christ, waaba otakumanya if you've not received Jesus Christ in your life. Kora otakamwakiiraga. This life that we're talking about that has light in it, Amagara aga agu tukugamba agarimu omushana, the transformed light that we're talking about, amagara aga agarikuhindura agu tukugamba, won't make sense to you tibirakorere makuru if you've not come to Jesus Christ. waaba otiizire ahari Kristo. So I'm going to give you a minute. Hati naakuha edakiika 1. If there's any person there, Haaba haine ori omwe, even if you're one, and you know genuinely you've not given your life to Christ, you've not confessed Jesus Christ orikumanya omunda omuri iwe tokaikirizaga Yesu, tokamwatura nk'omujuni waawe, put up your hand and we pray for you. Yimutsya omukono gwawe nkushabire. If you've not given your life to Christ, Kora otakahaga Kristo amagara gaawe, you don't know this life, you don't know this light, you don't know what we are talking about. Tokumanya omushana, tokumanya amagara, tokumanya eki tukugambaho. Hallelujah. Amiina. There's a young gentleman over there. Hariho omutsigazi ogwe. Hallelujah. Amiina. Amen. Amiina. Hallelujah. Amen. Let us pray. Let's confess the word. Yatura ebigambo. Father, thank you that we've heard your word today. Taata webare kuba twahurira ekigambo kyawe. Thank you for the gospel. Webare ahabw'engiri. Thank you for this boy. Webare ahabw'omwojo ogu. Thank you that you've destined him to be a part of your army. Webare ahakuba nayenda kuba ekicweka kimwe aha Thank you that you've chosen him this early. Webare wamutoorana kare. Help me repeat these words. Nooza kugarukamu ebigambo ebi. That Father, Taata, I've heard your word. Naahurira ekigambo kyawe. And it has entered into my heart. Kyataaha omu mutima gwangye. Kyataaha omu mutima gwangye. Today, Eri izooba, Eri izooba, I want to accept you into my heart. Niinyenda kukwakiira omu mutima gwangye. Niinyenda kukwakiira omu mutima gwangye. I want to denounce the devil from my heart. Niinyenda kurangirira Sitaane kuruga omu magara gangye. Niinyenda kurangirira Sitaane eruge omu mutima gwangye. And with all his works. Na n'emirimo yeye yoona. Na n'emirimo yeye yoona. I accept you as my Lord and my Savior. Naakwakiira nk'omujuni wangye kandi Mukama wangye. Naakwakiira nk'omujuni wangye kandi Mukama wangye. Tari Mukama wangye. And today I believe with all my heart Kandi eriizooba niikiriza n'omutima gwangye gwona that I'm born again. Nkahikiriza omutima gwangye gwona ku naajunwa. ku naajunwa. Amina. Amiina. Hallelujah. Amen. So the Sunday school teachers Abegyesa ba Sunday school, that of this place, please. omwana ogwe mumureebe. You have work over there. Mwine omurimo gwanyu ngugwe. Hallelujah. Amiina. Let's just stand up and pray. Ka twimuke aha bigyere byaitu tushabe. Father, in the mighty name of Jesus, Taata, omu izina erya Yesu ery'amaani, we thank you for this opportunity to hear from you. Ahabw'omugisha kuhurira ahari iwe. We thank you for the power of the gospel. Webare ahabw'amaani g'engiri. For the gospel is life. Ahakuba engiri n'amagara. For the gospel is the power of transformation. Engiri n'amaani g'okuhindurwa. For the gospel is alive. Kandi engiri eriho. We thank you that we accepted you, for we accepted the gospel. Webale twakwakiriire, twayakiira engiri. Thank you that it's transforming us and making us look like you every day. Webale neetuhindura buri izooba tuba nkaiwe. And that the day that you come back, Father, King of glory, Kandi ku origaruka, Mukama waitu, we shall be ready for you. tuza kuba tukweteguriire. We shall be blameless. Nituba tutaine mufunya. We shall be blemish. We don't have a blemish, Father. Nituza kuba tutaine kabara koona. Thank you, Jesus. Webale Yesu. In the mighty name of Jesus we pray. Omu izina erya Yesu ery'amaani nimwe twashabira. Amen. Amiina. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Hallelujah. Amiina. Let's appreciate our man of God one more time, Dr. Sean. Katusiime.